Okay mga birds, game to na ta sa ato big time bahad, Lusimba Pardo. Dire. May daog sa gimuan ang team Redin. Giron og ni Denver. Kini game to na. 5K per game ni mga birds ha. Service Redin. Kulapo, sakita. Kuha pa. Biday bang Chiriboy, sagang. Out ball. Side out. Bola dire. Sa team Denver, Elmer Kulapo o Chiriboy. Service Elmer. Out ball si Kuya Mimir. Dam, singkora dam. Shout out din ni Pader ha, Bulabog Bay, shout out dia sa Tabukanal. Shout out ni mo dia Pader. No. 0 na. Service Denver. Elmer. Chiriboy. Hala, dara. Out. Ono 0 ha, ono 0. Shout out ni Tatay Conrado Aligadia sa Lopez. Yan. Servisyo Chiriboy. Shout out ni Pitik Partner Batang Mindanao. Out. Ono 0 lang yapon, ono 0. Servisyo Giron. Elmer again. Tuara gipadpad si Denver sa tirang Elmer. Side out. Padpad na. Servisyo Kulapo is the best. Para uno. Rakra Kulapo. Iguales ono na. Servisyo Kulapo. Bang pungasi. Tuaragi. Latos. Kuha pa. Ay, dara. Toko ni Kulapo. Linaw na. Ay, nakaka-counter ang kontra. Kailan na bola. Islam servisyo Dili na bola. Islam gusto to. Servisyo Redin. Ono Iguales ha. Ay, bang! Mamma mia! Walang katao-tao. Ayo, yata gilaro. Dos ono. Shout out sa Abilgas pamilya diri sa Kawayanan Lusimba Pardo. Nila ni Enrique Abilgas, Kluboy Abilgas, Latiti. Ni Dudong. Na yung mga igsoon ni Enrique. Atong kauban sa una si Mintare, ngilngi ka na. Escort na sa mga celebrity. Shout out ni Jimbo Sokiti atong promoter. Shout out sa ni Roldan Alcantara ni Saddam atong sit up. Sit up ni Pak City ri. 3-1 na. 3-1 na. May daog sa gimuan na ang team ready na. Kini game to na. Sa atong big time bahad. 5K per game mga birds. Ay, balis Kulapo. Yakit. 5 5-5 ang per game man 5-5. 5-5 na. 4-1 ha, 4-1 atong score. 4-1 Servisyo Elmer. Bang, Elmer on the attack. Puntos. 2-4 na, 2-4. Kini para Tris. Gibaus. Bang. Tuatora, Allah kadiha. Lah, ubirin. Out. 3-4. Servisyo Elmer. Butangi. Tuara. Kuneos may kay Buhiba. Grabe Elmira.
Pasok na pasok. Good item kayo. Good item. Servisyo. La, Elmer again. Bang! Grabe Elmer, oh. Wala. Nagmangtas na si Elmer. Lol, pila. Pila. Servisyo Elmer. Kulapo. Chiriboy. Bale. Size na, size 4. 2 point lead sa team lang Kulapo ha. Elmer o ni Chiriboy. O ang lamian nga chicharon na mapalitan ninyo sa mga branches sa Sangat San Fernando, Abogon, Sibunga o sa Poblacion Karkar o sa Guadalupe Karkar ang marisilan to ni chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. Hala, inside pa. Kot-kot sa Waikato si Denver. City 4 na, 3 point lead. O kang Arnoco ono, Disco Mobile, Ridin. Jiron, Sagang. Nakatukbo Jiron. Bang! Tibag si Kulapo. Grabe bulang Ridin ay. Servisyo. La, murag na isudbat to. La. 5 City na, 5 City. The lead is cut down to 2. Ready again. 2 shot combination. Bang! Bang! Tuara. Puyatis malalim mo ng atake ha. Grabe oy. Grabe. Shout out ni Munrit sa Gonsilio. Shout out sa ni Yoyo Emiliano Burburkiano. Ako Yoyo de Asgutsan. Shout out ni Akong. Shout out ni Akong ha. Shout out ni Master Risoy. Nila ni Sudi. Shout out. Servisyo Denver. Bang. Kuha. Hala ka diha oy. Oh. 8 City. 8 City na. Labaw gusa. Labaw gusa. Servisyo. Ay ay banggi na san. Noibi City na, Noibi City. Noibi City na, Noibi City. Grabe. Last 3 na, servisyo. Alay, Chiriboy, litit fly. Nakatukod. Ay, ay, perfect. Perfect shot for a perfect time. Servisyo Denver. Ay ay at ngan si Aaron Kunita pong Chiriboy. Si Aaron Kunita. Score. City 0. Chiriboy. Naputol ra ba pero pasok. 8-0 na, 2 point lead. Pabor sa team lang Ridin. Bang! Elmer firing. Answered by Denver. Ridin! Heavy loaded shot. Palakpakan yung mga tao. Grabe. Ang crowd dito sa kawayanan Losimba, Pardo. Ang kapal na Jiron, nakatupod grabe Bang! Kuha pa. Ito breaking. Lagi pakakak ni Chiriboy. Sumablay si Chiriboy. The crowd applauded from the missed shot of Chiriboy. Boy, katulungan ako to, boy. Servisyo Jiron. Kulapo. Kulapo again. Ay ay, sabit. Sumabit si Ridin.
Here comes Kulapo. Kuitis. Jeron. Bang! Para. Dapa! Grabe, rak-rak na dito, san? Matusas Kulapo. Bang! Kinimain nyo. Dapag yun. Kuha gyapon. Out ball. 9-11. Last 3, last ball. Last 3, last ball ya. Ready agay. Piang si Jis. On sila. Last 2. Last ball. Last 2, last ball. Wala. Pagka-trilling nga ning dua ah. Wala. Gipaningot magbulbog ang mga nakasugalan ni Wala ni. Kisi-kisi na ni. Bang! Kulapol. Ah! Bukya na ba? Tiran Jeron. Grabe eh. Igualis 11 na. Igualis 11. Unsa na ni. Ligo ko na team Kulapo. Wala ni. Para daw. Ah! Kangilo. Hii! Bang! Tugpod la. Grabe na. Liyab na tao eh. Woo! Grabe eh. Grabe yan eh. Ala kaniha. Ala kaniha. Igualis Sabado mga kapo-words. 5-5 per game. Big time money game. Diris Kawayanan. Lusimba Pardo. Organizer na to si Boss Jimboy Sukiti o si Saddam Forever. Roldan Alcantara. Yay! Kuha pa! Ba! Kulapo! Wala ka niya. Out ball yun. Out ball. Talo yun. Fail yun. Todax yung sila sa Kulapo. Todax. Grabe ha. Todax. Limpyo ang daog sa team Redin. Jeron o ni Denver. Grabe.